täna on kätte jõudnud meil 9. märts, saame üle pika aja teile jälle tere öelda ja tähendab ainult seda, et meid on ees ootamas uued seiklused. Oleme hetkel teel lennujaama ja pealkirjast selles mõttes näete ära, mis reisivloog see praegune on. Lähme Lõuna-Koreasse alustuseks, aga võime öelda, et see ei jää meie ainukeseks sihtkohaks. Edasi praegu vist veel spoilima ei hakka. Vaatame jooksvalt, kuhu me edasi jõuame. Ja, aga ütleme jah, et Eestis oleme oma asjad kõik kokku pakkinud, vähegi mis oskasime kaasa võtta, mõelda. Kummagil on kaasas seljakott ja nägemist. Jah, alustame seda backpackeri elu natukeseks ajaks vähemalt. Et Lõuna-Koreasse siis lähme Varssavi kaudu. 14.05 läheb lennuk täna Varssavisse ja siis on ees ootamas öölend. Nii et Lõuna-Korea Souli kohaliku aja järgi oleme homme kohal 11.45. Lähme tripime. Varssavisse, lähme oma järgmisele lennuga, istume juba lennukis, stardime Souli ja vaatame, lend on 11 tundi, proovime oma aega kuidagi sisustada, veidi magada, nii et tuleks kustutada tere, lähme lendame. Jah, 11,5 tundi isegi võib-olla, juba oleme suht kanged ka ja jõuame siis kohale Souli hommikuks põhimõtteliselt. Näeme seal! Gentlemen, in a few minutes from now we're gonna start the landing. So Incheon Airport, we're gonna be on the ground in about 45 minutes from now, depending on traffic on arrival. Weather is very good temperature, 6 degrees Celsius. On behalf of One Polish Airlines and all the crew, thank you for flying with us. I wish you safe trip home, nice day in Korea. Meie nägudest on ilmselt näha, et me oleme surmväsinud, aga me lasime lennu üle. Me oleme kohal Lõuna-Koreas, uskumatult seda välja öelda, aga tehtud. Siinpool maakera me pole veel olnud ja käinud. Nüüd on meil missioon minna leida mingi Tiimani kaart. Jah, esiteks see ja siis üks templikaart ka, millega saab hakata linna peal templeid koguma ja endale suveniiriks siis mingi raamatut kaasa võtta, ühesõnaga mingi TikTokist leitud asi, vaatame, kas see päriselt nii on. Midagi kuskilt kuulsime ja me otsime, kas me leiame mingi templikaardi, kuhu neid koguma siis hakata. Ja siis jah, rongiga lähme juba kuhugi linna ja proovime endale selle ööbimiskoha üles leida. Vaatame, kas on normaalne. Näeme seal. See on nüüd siis turismipass ja nende punktide järgi saab siia raamatusse hakata neid templeid koguma. Päris äge asi. Please select amount to charge, 10,000 won. Charging, please wait. Charging is complete. 이번 역은 계양. Jõudsime just oma hotellituppa, teeme kiire ülevaate. Vannituba,
Niisugune pisikene. WC-pott tundub huvitav, tundub keeruline. Siin on igast paneele, valikuid, mida saab teha. Siis kraanikauss. Liigume edasi. Siin on meil elutuba, telekas, aknast vaade tänavale. Oleme siis 8. korrusel. Ja siit edasi on magamistuba. Ja magamistoa aknast alla vaadates siis hommikul saame otse minna Starbucksi võtta. Kell on natuke 5 läbi. Jõudsime lennujaamast hotelli umbes 3 tunniga. Seiklesime, samas ei kiirustanud. Tegime siin tund aega powernappi. Minul tegi olemise natuke paremaks. Maarjal 2 korda hullemaks kui enne oli. Täielik zombi on olla. Lähme seikleme linna peal, proovime Maarja ellu äratada ja No lihtsalt vaatame. vara oleks praegu veel magama minna, muidu oleks öösel kõik režiim sassis, et proovime ikkagi venitada normaalse ajani üleval olla niimoodi, et oleks aktsepteeritav kuidagi magama minna ka. Jah, ma ei tea isegi, mida ma praegu suust välja. Nii et lihtsalt lähme ja vaatame Ensoul Tower. Peaks olema 55 minutit jalutada, ilusad linnavaated, vaatame, kas jaksame kuhugi sinna matkata või täna ikkagi jätame selle vahele. Lähme lihtsalt natuke linna peale tulduma. Nii et me oleme juba läbi siia jõuda, nii et trenni tegemisest küll asja ei tule, aga muidu päris vinge jõusaali koht. Me jõudsime nüüd nende esimeste platvormideni ja no see vaade on mega ja see linn on mega suur. Nagu arvata oli. Nii teistmoodi Euroopast, ülilahe. Jah. Neil on ikka siin lund ka. Öösel on -2 kraadi, nii et me suht lõdiseme. Eestis on vist praegu isegi soojem. Kuna me viimatasime lennukis, siis tühjad kõhud tõid meid 7-Elevenisse. Elu esimene kogemus, lähme vaatame üle, mis siin pakkuda on. Olime seal mäe otsas kohe päris mitu tundi, täitsa pimedaks on vahepeal läinud ja nüüd siis lähme vaatame üle sellise linnaosa, põhi shopping street vist ka see. Ma panen selle nime siia alla, ma ei hakka isegi üritama seda hääldada. Myeongdong. Aga see kindlasti ei ole õige hääldus. Treppidest jalad on ühesõnaga päris väsinud, kõik ma olen ise väga väsinud, nagu enne ka mainitud sai. Lähme otsime seal midagi süüa, võib-olla natuke vaatame poodides ringi, aga tahaks tegelikult, kuna väljas on mingi 2 või 3 kraadi sooja ainult ja me suht lõdiseme, ei osanud kuidagi õigeid riided valida, siis tahaks juba hotelli sooja ja spaasse minna ka, vaatame, kas täna jõuame. Juba väga keerulised valikud, täiesti õudne overwhelming. Aga kõik on täis mingid täiesti, Google Translate'iga peab ringi käima siin baaslased. Esimeseks õhtusöögiks on siis Korea barbecue kana. Proovime järgi, mingi kuulus koht oli, võtsime friikat ka. Mingi selline asi pandi ka kaasa. Ma ei tea, juba lennukis olid igast huvitavad asjad.
huvitavad toidud ja ütleme, et me ei saa mitte midagi aru, aga proovime. Nii nagu New Yorgi vlogis sai tehtud, siis esimesed Korea toidupoe ostud ka siin. Ärge küsige, mis asjad need on, mida me sööme. Me ise ka ei tea ja ega me väga palju ka ei süvenenud, et mida me kokku ostame. See valepidi. Võtsime vähemalt hommikuks endale müslit ja piima ostsime ka, et saaks siis natuke odavamalt läbi ajada ja ise mingi hommikusöögi teha, et kui kuskilt hakata kohe hommikul otsima mingit kohta. See on näiteks mingi banaanipiim, mida ma olen kuulnud, et pannakse üldse mingi kohvi peale 7-Elevenist. Või see ei ole sealt, aga põhimõtteliselt mingid trendid siin on TikToki järgi natuke orienteerume ja proovime ära, kuidas asjad maitsevad. Me nüüd tegime nendest snäkkidest välja arvatud raamenist ja müslist pingerea. Ja vaieldamatult võitsid siis need krõpsud, neid ostaks kindlalt veel. Tõesti, aga kõik absoluutselt nagu me siin hävitame, need said otsa juba ka. Et kõik on väga head, pole ühtegi halba ostu, täiesti uskumatu. Need näevad hirmsavad välja, kui nad tegelikult maitsevad. Tere kolmapäeva hommikut, kell on saanud 10:30 ja me hakkame ennast hotellist välja sättima. Magasime kuskil 10 tundi, lükkasime äratust mitu korda edasi. Väsinud oleme ikka, oleks veel maganud, aga siin Koreas on aega niigi vähe, nii et ei ole siin magamiseks seda raisata. Lähme siis praegu linnast välja esimese asjana, vaatame, kuidas bussitransport toimib ja lähme sellisesse kohta nagu, vaatan, kas ma saan näidata niimoodi, vist fokusseeris ära, siuke külake kuskil mägede vahel, kohalike selline, ühesõnaga näeb neid traditsioonilisi maju ka natuke. Ja siis tuleme linna tagasi ja hakkame järjest siin mingid templeid üle vaatama, igasugune selline kultuurne päev, vaatame kõik võimalikke vaatamisväärsusi täna. Ehk siis aega raisata tõesti ei ole, pigem on, ma ütleks, et ajahäda, sest eile jõudsime sinna Poetänavale ka ja ütleme, et ainuüksi nendes poodides võiks, ma arvan, ühe päeva veeta tegelikult, et valikut on meeletult, kõike on lihtsalt väga-väga palju ja kõik on siuke overwhelming nagu New Yorgis, aga nagu isegi veel hullem. Vaatasime siis rahvaarvu erinevust ka võrreldes New Yorgiga, et siin on rohkem inimesi. Jah, täpsemalt siis Soulis on linnas sees natuke alla 10 miljoni ja kui võtta ka äärelinnadega ala koos, siis kuskil 25 miljonit inimest. Jah. Aga väga äge on. Me vaatame, mida tänane päev toob. Saime nüüd bussi peale. Esimesest bussist jäeti meid maha, sest et me vist ei viibanud kätt. Väga täpselt ei saanud ka aru, kas me pidime viibama või kuidagi bussi meile selgelt märku andma, et me tahame peale minna, aga esimene kord me seda ei teinud. Tüüp sõitis peatusesse ja sõitis sama targalt edasi ilma meieta. Ja nüüd saime järgmise bussi peale ja vaatame, kuhu see buss meid viib. Tund aega peaks olema sõita siis sinna külakesse. No, Mega hea. on või? See on siis, mis selle nimi nüüd oli? Mis asi? Obucha, obiucha. Midagi sihukest, okei, mingi uus huvitav tee. Me oleme jõudnud siia Yongbyon-gi. Tegelikult linnast välja me vist ei sõitnudki. Tund aega oli küll sõita
ja pärast bussis loksumine, aga see linn on lihtsalt nii metsikult suur, et tegelikult ta kunagi ära ei lõppenud. Inimesi oli kogu aeg igal pool ja autosid ja kõike. Siuke väike armas külake on. Turiste on, aga mitte isegi liiga palju, et arvasime hullemat. Esimehes kohvikus ka siis oli ka vaatega sellele külale, et ma ei tea, iga kord tundub nagu ma kordaks ennast, aga tõesti üks kõige ägedamaid kohti, kus ma käinud olema, või ta lihtsalt on nagu nii eriline, ta on nii teistsugune, et see nagu teeb ta niivõrd ägedaks, et tõesti kuidagi ei hooma ära, et sa oled nagu nii teises keskkonnas. Jah, tegelikult ta ei ole meil kunagi olnud vist isegi kuskil reisiplaanis, et kindlasti, et peame käima Lõuna-Koreas, vaid me pigem tulime siia sellepärast, et see on lihtsalt meie reisil ümberistumiseks hea koht. Aga mega hea otsus, et tulime. Ja, siin on nii äge tõesti jalutada ja nüüd lähme siis ühe templi juurde veel ka 8 minutit ja siis ma arvan, et hakkamegi linna poole tagasi juba vaatama ja minema. Oleme tulnud nüüd ühe palee juurde, oluliselt rohkem turistikas. Seekord sissepääsupiletiga, pilet 2 oli 3000 vonni, kuskil 350 eurodes. Kahele, ehk siis olematu hind. Aga vaatame siin nüüd ringi. Pean ära mainima, kui külm jälle õues ikkagi on, nagu tuule käes eriti. Ma olen villakampsuniga ja lihtsalt lõdisen ringi. Aga inimesed on nende uhkete kostüümidega ja nendega sai tasuta sisse ka, mis sa saad rentida siis päevaks endale. Meie ei rendi ilmselt, aga siin on neid väga palju. Siin nii külm on. Täiesti õudne. Tahaks megalt jääkohvi, aga... Jääkohvi me just otsime assaid. Assai oli ka jääs. Jah, ei olnud hea mõte. Meie oleme ka. Aga muidu väga maitsev kohvik oli see Thanks Out. Siuke võib-olla rohkem euroopalik, mitte kohalik. Aga lähme nüüd Bukon Hanok Village'isse. Jälle mingi siuke küla, aga see on nüüd täitsa linnas sees. Ja ilmselt väga turistikas. Lähme vaatame üle mingid siuksed ägedad majad jälle. See küla oli kella 5 õhtul kuni hommikul 10 suletud. Aga me natuke saime seal ikkagi vaatepunktides ringi vaadata, nii et kõige hullem ei ole ja me ei usu, et me siia tagasi nagu eraldi ka selle pärast tulema. Aga väga ägedad vaated tegelikult olid linnale ja siuke ikkagi äge koht, ma arvan. Ja hästi veider on jah see, et suletud ei tähenda seda, et märk on ees lihtsalt.
vaid reaalselt iga võimaliku tänava, kus sa sinna nagu tänavale saad, on valvur ees nuiaga, kes... Nuiaga? Selle valguspulgaga, kes reaalselt ajabki su ära, et sa ei saa sisse lihtsalt sinna. Ja kui sa mingit moodi saad, siis on 100 000 konni trahv. Nii et kohalik ikkagi ei tohi öisel ajal või nende väljaspool tööaega häirida, mis on täiesti arusaadav ka, nii et ei pane pahaks. Igasugune ohutus on nii kõrgel tasemel, et templi renoveerimiseks on ka jõhker karkass ümber ehitatud. Mega maitsev. Mis see on siis? Mingi täidetud pannkook mee ja rosinate ja mingite asjadega tundub. Kõrvalt võetud mingi kohalik Korea teema. Ülimaitsev. Nagu magus sai, aga munaga. Kahtlane. Veider kombo, aga ülihea. See on nüüd siis grillitud vahukomm, millel on jäätis sees. Teeme kohe teist testi ka. Täpselt nii veider, nagu see kõlab. Nagu grillitud vahukomm, millel on jäätis sees. Täpselt nii ta maitseb ka. Ai see suur. On ikka või? Kell on saanud 9 läbi ja me jõudsime just hetk tagasi hotelli tuppa. Võtsime endale sellise õhtusöögi. Selle nimi on siis bibimbap, kui ma ei eksi. On läinud nüüd küll transpordi käigus veidi laiali, aga mingi selline riisikauss ja joogiks on hetkel 7-Elevenist mingi viinamar ja mahl või asi, mingi limonaad. Ja pärast teeme 7-Eleveni hauli täpsemalt ka, aga enne käime vahepeal ka spaas ära. Näitan ka kiirelt, mis me siis ostsime poest. Tulime välja sellise kilekotiga. Siin sees on meil siis mingi selline alkoholne jook. Siis hommikuks üks kohv. Kohvi peale on selline banaanipiim ja neid on siis veel erineva maitsega. Mingid melon, maasikas. Veel üks banaani oma. Siis õhtuks üks võileib. Mingi selline jogurt. Mingid kommid või asjad. Maarja võttis, mina väga täpselt aru ei ole saanud, mis asi see on. Näeb äge välja. Siis need krõpsud, mis eile meile väga maitsesid. Siis on meil mingid lobsteri krõpsud. Paistab, et mingi pannkoogilaadne asi.
mingi siuke batoonike ja viimase asjana kummikommid. Kõik asjad kokku läksid maksma 19 €. Nüüd käisime spaas ka ära ja hakkame nautima. Tegeleme natuke oma piltidega, mis me päeva jooksul oleme siin pildistanud, teinud. Hakkame erinevaid asju maitsma ja lähme ära magama. Tere neljapäeva hommikut ja ühtlasi meie teist täispikka päeva ja ühtlasi ka viimast täispikka päeva Lõuna-Koreast. Homme juba sõidame minema. Jah. Edasi. Tänased plaanid on siis samamoodi vaadata veel võimalikult palju igasuguseid vaatamisväärsusi. Nagu me eile linna peal aru saime, siis ega tegelikult iga tempel on ikkagi veidi erinev, et kui me võib-olla eeldasime, et vaatame ühe üle ja tegelikult rohkem nagu pole vaja vaadata, et tempel on tempel, siis tegelikult kuidagi ikkagi kõik on nagu sellised, et aega jääb puudu ühesõnaga. Meil oleks siin nagu teha... Kõik on lahe. Jaa. Kõik on same but different. On nagu need kõrgete majade rajoonid, kus meil hotell on, siis on niisugused madalamad või siis kohalikud külakesed linnas sees veel, kus nagu ringi vaadata, et kõik on nii eriskummaline, nii äge. Aga põhikohad siis, mida täna vaadata on, esiteks alustame hotelli ümbrusest, on mingi jõgi ja mingi tempel veel. Ma võin nimed kuhugi mingi hetk juurde panna, nagu nime neid hääldada ei oska. Siis lähme Starfield Library juurde, ka seal on üks tempel veel vaadata. Ja siis Hongdae Street ja jõe ääres võiks veel teha õhtul ka mingi pikniku äkki päikseloojangu ajal. Ja siis kui hotelli juurde tagasi tuleme, siis hakkab siin põhishopping tänaval, ma arvan, et põhishoppamine ka pihta, et kõik, mis kaasa tahame osta, siis mitte, et meil väga palju mahuks, aga... Me oleme siiski, jah. Marjal on üks kohver, minul on seljakott ja nii me lähme. Et väga palju shoppata ei saa, aga midagi ikkagi tahaks kaasa võtta. Jah, ma arvan, et need on põhisuuksed tänased plaanid, et... proovime võimalikult palju ikkagi veel näha. Lähme hakkame kiirelt liigutama selle pärast, et nagu kuulsite, päev on üsna täis planeeritud jälle. Ja kell on juba 11. Ja. Kiire kaameraost. Meil oli uut Polaroidi kaamerat vaja siit kohast. Siin on terve tänav lihtsalt mingid fotoka, poode, kõik on täis. Oleme nüüd Teoksukung palee juures. Pilet oli 1 € 2 peale, nii et uskumatu. Vaatame ringi. 신당입니다. 내리시는 오른쪽입니다. 그가 신대방면 Me oleme jõudnud omadega sellisesse kohta nagu Seongsu. Tulime ühte Onion kafeesse sööma või võtame kiire saiakese ja kohvi ja siis liigume edasi sinna Starfield Library juurde. Nagu ma aru saan, siis me sõidame täna suht selle U2 metrooliini riigi peale. Vaatame kõike, mis sellele metrooliinile lähedale jääb. Nii et jah, naudime siin. Täna on esimene selline mõnusalt soe ilm, selline nagu me arvasime, et siin on, mille jaoks me oleme nagu enam-vähem õigesti riides ka. Et võib-olla isegi nõks on palav, et väga mõnus naudime siin katuseterrassil praegu.
tänasesse eelviimasesse sihtkohta, milleks on üks park linna panoraamiga. Meil oli plaan teha siin soojaks oma raamen või kiirnuudlid ja teha üks väike päikeseloojangu piknik. Aga me nüüd lähme vaatame, kas me leiame mingi soojaveeautomaadi, peaks olema siin kuskil pargis, või leiame mingi toidupoe, kus ühesõnaga sinna vett peale lasta siis. Siin on hästi tavaline see, et inimesed võtavadki, ostavad mugavuspoodidest oma asjad ära ja seal samas leti pealt siis kohe saadki kas mikrokas soojaks lasta või kuuma vee peale süüa kohe, et antakse selle kiirnuudliga pulgalt kaasa ja nii lihtne see siin nagu kõik ongi. Ja. Hästi tavaline. Ja siin on rahvast ka ikka väga palju. Peaks olema mingi tee, millele me siis paneme vett peale. Siis on meie mingi raamen või nuudel, ma ei tea, mis asi see on. Ja kana. Järgmiseks on meil mingi selline asi, sai vahukoore ja maasikatega ja vetikakrõpsud ka, need peaks ka head olema. Ja Sander läks raamenit tegema, päris õiget raamenit, eelmised olid ikkagi kiirnuudlid. Emotsioonid? Kui ma selle pulkadega söömise ilusti ära õpin, siis on päris head. Väga maitse oli, vürtsikas ka, aga tõesti hea. Praegu tuli näiteks telefoni selline hoiatus või teavitus. Ütleb, et nad otsivad 86-aastast mingit meest, mis kohast ta pärit on ja nimi ka. Lasin ära tõlkida. Väga huvitav. Suvaline tunnel, tühi tunnel ja me ei tunne, et oleks kuidagi moodi ohtlik või kuidagi moodi hirmus. Siin isegi võib olla keegi, et elab. Ja alltab kastides on inimesed. Ainus kodutu, keda me üldse vist näinud oleme. Ma ei tea, terve Lõuna-Korea peal. Aga siin ei tunne nagu, et oleks ohtlik. Lõpetame nüüd oma linna avastamise. Ma ei tea, me teeme kokkuvõtte või sellised muljed linnast, ma arvan, et äkki homme hommikul. Aga üldiselt lähme hotelli ja ma veel käiks vist spaast läbi ja siis hakkab kohvrite pakkimine juba. Homme hommikul lähme hotellist minema ja lõuna ajal lendame edasi. Jah. Teeme kiire ülevaatega asjadest, mis me täna ostsime. Alustame siis nüüd tänavaturu saakidest. Et siis võtsime õhtuks endale selliseid munasaiasid. Siuksed väiksed. Päris head. Siis on meil mingi kalakook, küpsis, mis iganes, pirukas. Kalakujuga. Lihtsalt kala maitseline ilmselt ei ole. Saame teada. Siis on meil jälle hommikuks endale üks jääkohv ja jääkohvi kõrvale vana hea banaanipiim. Siis on meil igasuguseid Maarja kosmeetika asju. Erinevad krõpsud, snäkid. Kummikomme. Sest esimene päev oli väga head, täna proovime mingit muud maitset. Siis 3 erinevat sorti jogurteid. Mingeid küpsiseid homme lennukisse võtta. Siis on meil mingid üldiselt lennukisse ja siin hea igal pool tänavatoidu juures mingid kättepuhastuslapid. Liitrine piim.
selline melonilimonaad. Seda ma olen Eestis juba varem joonud. Maarja arvates oli päris jube, aga minu arvates oli nii jube, et see oli isegi hea, nii et ma proovin korra uuesti. Ja viimane ost tänane on Polaroidi kaamera. Kogu päeva kulutused kokku olid meil 180 eurot. Ja selle 180 euro sees on siis ka kõiksugu väljas söömised, väljas käimised, kõik ühesõnaga, mis me täna kulutanud oleme. Et igasugused, ühesõnaga kõik. Tegelikult võib öelda, et on üsna odav riik. Ja üldiselt turistil on võimalus ka saada maksutagastus, et siis kas lennujaamas või mõnes poes koha peal, et passiga saad siis selle käibemaksu veel maha, et eksportkaupadele käibemaksu ei rakendu, aga me ei ole seda võimalust väga tihti kasutanud siin. Avastasime selle natuke liiga hilja. Seda asja unustas Sander küll näidata, aga ei soovita. Ütleme nii, et see on üks nendest väga vähestest asjadest, mida me Koreas üldse ei soovita ja mis on nagu väga halb. Mina näiteks üritasime välja. Ma isegi ei tea, mis see olla tahab, aga ei soovita. Tere hommikust! Teeme oma reisi viimasel hommikul siin Seulis siis kiire kokkuvõtte riigist. Maarja, kuidas sa rahul olid? No ikka täielik üllataja riik oli. Julgen ikkagi öelda ka seda, et üks erilisemaid kohti, kus ma käinud olen ja seda mitte üldse halvas mõttes. Et see, mis siin nagu toimub, me võime põgusalt kirjeldada ka. Ta on, tõesti. Esiteks, rahvaarvult siin on koos äärelinnaga kuskil 25 miljonit inimest. Rohkem kui New Yorgis. Aga New Yorgiga ma ei oskaks seda linna vist ise kuidagi võrrelda. Inimesed on viisakad, vaiksed, kõik on puhas. Lihtsalt mingid meie tähelepanekuid, et kui kellelgi kukub bussis mingi krõpsupuru või midagi maha, see enne välja minekut pühitakse käega põrandalt krõpsupuru kokku. Poe põrandaid pestakse kogu aeg. Kõik on ideaalselt puhas. Eile isegi nägime, kuidas mingi äärekivi vahelt nopiti mingit sodi üles, mingite näpitsatega enam-vähem korjati, et tõepoolest nagu piinlikult puhas linn. Ja tänavatel on täielik puhtus, et kui nagu võrrelda ükskõik mis muu suurlinnaga, siis on väga palju õppida. Ja tõesti inimesed on viisakad igatepidi, nagu me pole ühtegi sükast kuidagi ebaviisakat või kurja inimest kohanud. Nad ei pruugi kõik inglise keelt väga hästi nagu rääkida, aga saab kõik asjad nagu kõik hakkama ja tegelikult on ka väga turvaline. Et siiamaani vähemalt on tundunud, loodame, et saame koos passide ja rahakotiga ilusti nüüd lennujaama ka siit. Aga praegu tõesti tundub, et on väga okei selle osas. Ja, me oleme tõesti käinud nagu ka õhtusel ajal ikkagi linna peal. Et jah, see kindlasti mängib rolli see, et meil on hotell heas asukohas ikkagi nagu täiesti siin põhimõtteliselt möllu ääres või keskel. Mitte keskel, aga ääres. Täitsa kesklinnas, jah. No jah, ja ka kodutuid oleme tõesti väga vähe näinud. Üleüldse selliseid, eile nägime ühte kerjust, aga ka see, et mitte keegi ei tule tüütama kuidagi moodi, see kehtib siis ka poodidesse kutsumise puhul või kuidagi peale surumised, kui sa ka astud kuhugi poodi sisse, et midagi vaadata, siis ikka mitte keegi ei tule isegi küsima seda, et kas sul on abi vaja, et nad nagu küsid ise, kui sul vaja on. Jah, nad ei tule mitte kuskilt otsast suruma. Et hindavad kuidagi inimese privaatsust ja siukest omaette olemist. Et meile ühesõnaga väga sobib. Ja ka hinnakvaliteet on tegelikult pigem ikkagi odav. Nagu oleneb asjast, aga Eesti hindadega võrreldes ikkagi ma ütleks, et odavam. Ka kuskil nendes uhketes kohtades söömas käies. Kogu meie transport näiteks, mis on vist olnud siit alates lennujaamast, siis kõik need käimised ja bussisõidud asjad, ma arvan, et on jäänud kuskile võib-olla 10 eurot inimene. Peame hiljem selle kokku lööma, aga jah. Aga jaa, üldiselt igapäevased kulutused, kõik söömised, kuna meil hotellis kõik ei ole, siis me oleme kõik oma söögid kuskilt väljast võtnud või siis näksinud.
aga absoluutselt kõik kulutused kokku, see ei lähe tavaliselt kuskilt sealt, noh, ütleme 70 eurot päev on umbes see tavaline piir olnud. Et 2 peale siis. Et see on väga okei. Jah. Ühesõnaga, igati soovitame tulla. Nagu tõsiselt. Kuni 2026. aasta lõpuni pole ka viisat vaja, nii et ma ei tea. Ühesõnaga, tõmbame selle reisiloogi kokku ja näeme juba varsti uues sihtkohas. Vihjeks nii palju, et edasi lendame 2,5 tundi. Jah. Lähme tripime. Lähme tripime. Veel üks väike tähelepanek hotellist, et kuidas siin üldiselt ohutuse tasemel kõik asjad on. Meil on toanurgas üks siuke konksuke ja 2 sellist kohvrit, teine on voodi kõrval, kus sees on siis laskumiseks varustus. Rakmed, 30 meetrit nööri ja igaüks mõtleb ise edasi, mis me sellega tegema peaksime või kas keegi sooviks 8. korruselt alla minna sellega.